Mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Yankho Seunda. Koma poyamba nayi mitu yake. Chipani chotsutsa boma cha DPP chati nchokhuzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Ena mwa anthu amene akugwira ntchito yakalembera wa mavoti akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za maalawansi. Ndipo boma lati likufuna kudzala mitengo pafupifupi 40 million. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tikhalire limodzi. Cha DPP chati ndi chokhuzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Oyankhulira chipanichi a Joseph Mwanamveka ndiye wanena izi mu Nyumba ya Malamulo pothirirapo ndemanga pa ndondomeko ya zachuma imene nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda idapereka sabata yatha. Amwanamveka anayankhula ndi mtolankhani wathu Taunga Sabola. Mungakhale ndimanena zaka zonse, palibe budget yomwe inapangidwa yoti ingathandiza anthu Amalawi. Kuti muonesese, every akamapanga review budget ichi, kumakhala ndi expenditure limene imakwera nthawi zonse. Yakhale kukwera expenditure almost each and every year, chaka chilichonse. Tikanena panopa, mwina chaka chimene changotha chija, munaona mwina mutati muzionesesa amati a supplementary appropriation bill. That supplementary appropriation bill timakhala kuti tikupanga approve zomwe minister wapanga kale spend. Okay? So that budget imene apanga present tana kuti ndi budget kuti singathandiza Malawi, singasolve ma problem amene tili nawo, singasolve nkhani ya mafuta, ya fertilizer, kapena nkhani ya kusowa kwa mankhwala mchipatala. Ndipo amene anayimira wapampando wa komiti yoona zachuma ku Nyumba ya Malamulo a Mary Navicha anati komiti yawo ndiyokhumudwa ndi kuchuluka kwa mlingo wa ndalama zimene boma likugwiritsa ntchito pongogulira zinthu. Tinaonapo zokhumudwitsa zimene zili mu ripoti, ngati mwina kubisika kwa nkhani zina kapena kuti mafigures ena amene tikuwazindikira pano kuti izizi zinalowera pati, tangozionera mu budget. Ndi zimenezo timafunsa nduna kuti ifotokozere. Chokhumudwitsa china chimene chinapezekanso ndi kulembedwa kwa anthu ena ntchito zomwe sizinayikidwe m'budget. Chilichonse inu mmadziwa chimafunika plan, chimafunika kupangira budget, koma anthu ena alembedwa ntchito zomwe mu budget munalibe, zimene zipangisenso mavuto. Chokhumudwitsanso china chinalimo ndi kuchepetsedwa kwa mavuto ofunikira ngati voti ya ma pension ndi ma gratuity kwa anzathu amene anapanga retire, amene akuvutika zaka 3 kuposerapo kudikirira ndalama zawo, akumwalira, akulephera kulipirira nawo ma fees. Nduna yoona za umoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yati dziko lino likuchita bwino pofuna kukwaniritsa ndondomeko zachitukuko pa dziko lonse lapansi za Sustainable Development Goals. Achiponda atinso dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko yoti anthu onse pa dziko lonse adzilandira thandizo la chipatala pafupi, zotchedwa universal health coverage mchingerezi. Iwo ayankhula izi pamene unduna wawo wakhazikitsa ndondomeko zatsopano zoyendetsera ntchito za umoyo. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira Changata. Akandodo Chiponda ati boma likuyesetsa kupititsa patsogolo ntchito ya zaumoyo. Malawi muno anthu athu ambiri Amalawi amakhala kumudzi, ochepa amene amakhala mtawuni. Tsono kumudziko poganizira kuti kodi ntchito za umoyo tipange mwanji kuti zafikire wina aliyense, ndi mujamuona kuti ngati kunduna tikukangalika pa nkhani imeneyo, makati zipatala ting'ono ting'ono mwaona tikukangalika kulembanso anthu ambiri ogwira ntchito, makamaka kuti azikhala kumudzi komweko. Tikuchitira izi kufuna kuti ndithu Mmalawi wina aliyense azipeza nkhani ya zaumoyo, azizipezera pafupi. Ndipo mkulu wa Malawi Health Equity Network a George Jobe ati ndondomeko ithandiza akulimbana ndi mavuto okhudza nkhani za umoyo. Zimenezi ndi zofunikira kwambiri chifukwa tikamba za anthu ogwira ntchito kumadera, alangizi za umoyo, anamwino akumadera, komanso ndi ena othandizira ntchito mmadera. Takhala tikumakambapo kuti anthu ogwira ntchito zachipatala ndi operewera, komano mu ndondomeko zimene takonzazi pali kuti payikidwe njira zambiri zowonjezera kuti ogwira ntchito aja akwanire kwambiri kumadera. Mwazina, ntchitoyi ikuyembekezeka kutukula ntchito za umoyo mdziko muno. Katswiri wina pandale komanso ulamuliro wabwino alengeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi kuti athandizirepo pa mavuto amene zipatala ndi ndende za dziko lino zikumana nawo. Lolemba Usi anayendera alimi ena m'minda yawo mboma la Lilongwe, kumene anawagawira fetereza ndi mbewu yachimanga. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino A Michael Usi apereka matumba a fetereza komanso a mbewu yachimanga kumanja asanu mdera la mfumu yayikulu Tsabango, boma la Lilongwe. Mmodzi wa anthu opindula, a Loveness Phiri, ayamikira a Usi kamba kopereka thandizoli. Yanga ndili ambiri zedi oti nuthokoza kwambiri, oti uthokozo umenewu upitirire ndithu mpakana kalekale, anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Feterezayi woti ndikalime pamunda panga, mbewu iyi ndikadzala, feterezayi ndikathira, chaka chamawa ndikuona kusintha. Akondwani Bonongwe, omwenso apindula ndi thandizoli, ati thandizoli likuwapatsa chilimbikitso chokolola chimanga chokwanira mnyengo ya chaka chino ya ulimi. Ndili chisangalalo chachikulu chambiri chadzatsaya ndithu chifukwa cha kulandira fetereza ameneyo. Pamundawo ndimalima koma fetereza nalibe, ndili chisangalalo chachikulu kwambiri. Poyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso pa nkhani za ndale, a George Chaima ati zomwe akuchita a Usi ndi zabwino, koma anatsindika kuti a Usi akuyenera kumathandizanso zipatala komanso ndende za dziko lino. Ine ndimaona ngati kuti a vice president azichitanso ngakhale kupitirira apo, azipitanso mchipatala atanyamula mwina truck ya mankhwala kukapereka kumeneko, kaya kumeneko kaya kumidzi. Zimene zithandiza kuti anthu azipindula komanso zinthu zija zioneka kuti aene achopindulawo azilandira. Posachedwa apa a Usi anaperekanso thandizo ngati ili m'madera ena a mchigawo chakummwera. Ena mwa anthu amene akugwira ntchito yakalembera amene bungwe la Malawi Electoral Commission likuchititsa akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za ma allowance. Anthu akhala akuimbira lamya atolankhani a Times powadandaulira zavutoli. Pakadali pano bungwe la MEC lati likudziwa za nkhaniyi. Isaac Salima afotokoza. Bungwe la Malawi Electoral Commission pakatipa yakhala ikugwiritsa ntchito yolembetsa anthu amene akufuna kudzavota pa chisankho cha chaka cham'mawa, koma zikuoneka kuti zonse sizili bwino pamene nkhani zokhuza kusalandira ndalama za ma allowance zikuoneka kuti zakhala zikumanga nthenje. Anthu amene akugwira ntchitoyi m'maboma monga Chikwawa, Mangochi, Ntcheu komanso Zomba akhala akudandaula kuti sakulandira ndalama zawo ngakhale kuti pakadali pano atha sabata zingapo akugwira ntchitoyi. Wapolisi wina amene adatiimbira foni kuchokera mboma la Chikwawa adati amayenera kulandira ndalama zawozi mu gawo loyamba la ntchitoyi, koma kufika pano pamene alowa gawo lachiwiri la ntchitoyi sadalandire kalikonse. Iwo anadandaula kuti izi zikuwakhuza malinga ndi kuti akukhalira ku madera amene sikwawo, kotero nkofunika kuti azipeza zinthu zofunikira pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Izi ndi chimodzimodzinso ndi maboma ena monga Ntcheu, kumenenso anthu amene adatiimbira adafotokoza za izi. Anthuwa amene akulandira ndalama yokwana 1.2 miliyoni kwacha pa ntchito yonseyi, kotero kuti theka la ndalamayi amene akulandira asadayambe ntchitoyi, chinthu chimene ambiri akuti sichidachitike. Wachiwiri amene amayankhulira bungwe la MEC, a Richard Mveliwa, ngakhale adatsimikiza za nkhaniyi, adanena kuti anthu odandaulawa akuyenera kuti atsate ndondomeko zoyenerera zopereka madandaulo awo. Amveliwa adawonjezeranso kuti mgwirizano udali wakuti anthuwa adzipatsidwa theka la ndalama zimene akuyenera kulandira kumayambiriro a ntchitoyi, chinthu chimene adati chachitika popeza ambiri adalandira ndalama zawo. Bungwe la CDEDI lapempha apolisi mdziko muno kuti afotokoze mayina a anthu amene akuti awamanga powaganizira kuti adanyamula zikwanje nkusokoneza anthu amene ankafuna kuchita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula ku mtundu wa Malawi posachedwapa, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalamula apolisi kuti afufuze za nkhaniyi. Naye mkulu wa apolisi mdziko muno a Merlyne Yolamu adafotokoza kumathero a sabata ino kuti iwo agwira anthu amene akuwaganizira kuti adachita izi. Tikufufuza ndipo tagwirapo anthu angapo kulilongwe, kusindinganene nambala yake kwenikweni, koma tikugwira anthu. Mwina Amalawi tingowauza kuti pamene ife tikuchita exercise ufulu wathu, tidziwenso kuti azizathuwonso ali ndi ufulu wopanga bizinesi, wokhala ndi katundu, wokhala ndi moyo. Tsopano pamene iweyo ukunena kuti ineyo ndipanga zakuti zakuti, uzidziwa kuti anthu enanso ali ndi maufulu awo amene akuyenera kulemekezedwa at that point. Kutsatira mawuwa, bungwe la CDEDI kudzera mukalata limene latulutsa lati a Yolamu afotokoze bwino mayina a anthuwa. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa akuyankhula ndi Isaac Salima. Munaona zonyasa zimene zinachitika ku Lilongwe, kuti apolisi amagwira ntchito limodzi ndi ambanda amene ananyamula zida zoopsa nkumazunza anthu oti Anabwera kuzangopanga zionetsero zabata ndi mtendere, ndiye kunakhala chete. Kenaka a president poyankhula ku mtundu wa Malawi adafunsa mkulu wa polisi kuti amange anthu amenewo. Tidaonanso chete. Kenaka tamva mayi Merlyne Yolamu amene ndi mkulu wa polisi akunena kuti amanga anthu, ndi anthu akukayika. Ndiye popewa kukayika, tawalembera kalata kuwapasa masiku 2 kunena kuti abwerese pambalambanda mayina anthu amene amangawo, ndi cholinga choti Amalawi athe kulondoloza milandu imene kuti ikuyenda bwanji, akamve kuti ali ku khoti yanji akapena ali ku selo yanji, mpaka na mlandu uja kuti chigamulo chake chiyenda bwanji. Akuyisatira Malawi nkhani ifa ndiyomvetsa chisoni komanso ndiyochititsa manyazi. Sizidachitikepo apolisi kumayikira kumbuyo zingandanga zoti zanyamula zikwanje. Ndiye popeza maso onse anali kwa Madam Merlyne Yolamu, anthu ena akuti zimene anena zija angofuna kupaka mpoza Malawi m'maso kuti tizikhulupirira kuti zikuti akuchita kanthu pamene sanachite. Ndiyenu ngati satulusa mayina awo poyera, ndiye kuti anthu amene akunena kuti mayi wangaboza akhala kuti akuoneka kuti zimene akunenazo zili ndi umboni. Komano kupewa kuti anthu ena awanene kuti mayi wangaboza, angoyika mayina awo pambalambanda. Tikatere ndiye kuti ife sikhala nawo vuto, koma akanyalanyaza zimenezi, masiku 2 akubwerawa tiyauza Amalawi chofuna kuchita, chifukwa zimene zikuchitika zija zikuopseza bata ndi mtendere la dziko lino. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Illovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Illovo sugar. Illovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Illovo Sugar, take it, take it, mpamvu. Welcome to Premier Bet. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Chidalira mamembala ake ndi ena akufuna kwabwino kuthandiza ndi ndalama zochitira misonkhano yokopa anthu kuti adzawavotere. Msungichuma wa chipani cha Edgar Tembo wati ndalama zochitira kampeni sizimakwana nthawi zonse, makamaka kwa zipani zomwe sizili mboma. Kuchokera ku Mzuzu, Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Msungichuma wa chipani cha DPP a Edgar Tembo amayankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa Kwekwendeni kumpoto chakumvuma kwa boma la Mzimba, kumene anakaperekanso galimoto ya ambulance yothandiza anthu ku derali. A Tembo omwenso akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba malamulo wa chipani cha DPP ku derali anayamika atsogoleri ena mchipani cha DPP kamba kupitiriza kuthandiza chipanichi mu njira zosiyanasiyana. Iwo anena kuti ntchito yokopa anthu kumakhala misonkhano komanso pena kumafikira anthu mnyumba zawo, ndipo zonsezi zimafunika ndalama. Ma resources ali bwino, ngakhale palibe chipani chimene chingakhale ndalama zokwanira zoti zingakwanisira kufikira pena paliponse, koma kumbali athu tikuyesesa ndipo tikuona tikuchita bwino. Anthu ambiri okufuna kwabwino amene ali ma resources akufuna tigwire nawo ntchito akubwera akutithandiza, cholinga nchofuna kuti tiphule Malawi chifukwa ali pamoto. Pakadali pano, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto a Japi Muhango wayamika anthu akummawa chakumvuma kwa boma la Mzimba kamba kokhala pambuyo pa Atembo kuyambira mchaka cha 2014. Amuhango anapempha anthuwa kwina kuti akalembetse ndi cholinga chena kuti adzavote chipani cha DPP pa chisankho chomwe chidzachitike pa 16 Sepitembala chaka chamawa. Anthu awa akhumudwa ndi boma limene lilipo lero, kuti zimene boma linawalonjeza ndi chimodzi chomwe kunoko palibe pamene achita. Choncho anthu akuno ku Mzimba North East ndi odandaula, ndi okhumudwa. Chifukwa chake mwina aona kuti nthawi yakwana kuti asapote Professor Peter Mutharika, Edgar Tembo komanso chipani cha DPP. Asadayambe msonkhano, Atembo atakayendera kumadera osiyanasiyana kudera kwawo kumene alimbikitsa anthu kwena kuti akalembetse kuti adzakhale mwayi wovota chaka chamawa. Pakadali pano, mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi watsutsa mphekesera zoti iye anapita ku Dubai kukakambirana za mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Amuluzi atatulutsa kanema pa tsamba lawo la pa Facebook momwe akutsutsa za nkhaniyo. Iwo ati sanakambepo za mgwirizano wina uliwonse ndi chipani china kuchokera mu nthawi yomwe anabwerera pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UDF. Tidakale mu nkhani za ndale, chipani cha National Development chimene mtsogoleri wake ndi a Frank Mwenifumbo chati icho sichikugwira ntchito ndi chipani cha Malawi Congress MCP monga mmene anthu ena akhala akunenera. Amwenifumbo ati anthu akuyenera kusiyanitsa pakati pa udindo wawo ngati wapampando wa bungwe la Northern Region Water Board komanso iwo ngati mtsogoleri wa chipanichi. Iwo amayankhula izi ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre pamene amakumana ndi otsatira chipanichi. Amwenifumbo adayankhula ndi Isaac Salima. Lakwika nthawi yambiri itangovota icha kuti munamuona tambala pa ballot paper, koma kuiwala zulozule kuti timauza Amalawi kuti boma ili ndila tonse, tigwirane manja kuti tiathandiza Malawi, koma anachitengera kuti likhale chimene thandiza machinena kuti amati boma la MCP. Ndiye Amwenifumbo angakukhala bodi osakhala ndi kafungo ka MCP? Ayi, zolakwika. Ndifuna ndinene ichi, boma dziko lidziwe, nthawi imene 2019 ine nayima ndi Atupele Muluzi pa tiketi ya UDF. 2020 napanga chiganizo chowasapota olemekezeka president athu Achakwera komanso achiwiri awo amalemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Ili si boma la MCP iyayi. This is a multi party government and this is what we are missing out, because anthu amagaza kuti tikakhala pampano ndikuti basi ndife tokha. Iya, yakulakwitsa kwambiri. Amve zimene zipani zina zomwe zisali mboma, chifukwa iyi ndi multi-party government. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yachenjeza nyumba zofalitsa nkhani kuti zipewe kupereka uthenga osokoneza pa nthawi imene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Akunkuyu anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano wa atsogoleri a nyumba zofalitsa nkhani. Akunkuyu anayankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Nyengo imene tikupita ni nyengo ya makampeni ndi zisankho, imene kumachitika zinthu zambiri ndipo mbali zambiri zimachitapo marolo awo kapena zimasewerapo gawo lawo. Mbali imodzi ndi anzathu owulutsa nkhani amene amakhalanso ndi gawo lawo, koma tidziwe zoti kwinakunso kuli anthu amene ndi afulu, amene ali ndi ufulu wawo okavota, amene sitimafuna kuti wapondereze ufulu umenewo, komanso sibwino kuti iwo ufulu umenewo wina awapondereze powauza zimene iwo sakufuna kumva amene akufuna kuti awatume zimene iwo sakufuna kutumidwa kuti akachite. Tsono pochita zimenezi, timapempha kuti aliyense owulutsa nkhani agwire ntchito yake motsatira malamulo, fa malamulo alipo, ndi mmalamulo momwemonso muli zilango zimene zimaperekedwa kwa amene akuwulutsa nkhani mosakhala bwino. Ndi timati kukumana uku kwa ma broadcasters lerolo ndi mawa kukhale kumene tikhoza kufunsana mafunso pena pene sitimamvetsetsa, timvetsetse kuti mene tikubwerera kukagwira ntchito, aliyense akagwira ntchito yake molemekeza malamulo, kutinso malamulo ena akamagwira ntchito yake asatengedwe ngati malamulo akugwira ntchito chifukwa chakuti wina wake wangopangidwa, wangotsatiridwa mwadaladala. Ndipo mkulu wa bungwe la MACRA a Daud Suleiman wati mkumanowu ndofunika kwambiri pofuna kukumbutsa nyumba zofalitsa nkhani za malamulo a ntchito yawo. Mbiri chifukwa chakuti mawayilesi owulutsa mawu amafikira Amalawi ambiri. Amalawi ambiri ali m'madera m'midzi komanso Amalawi ena ali m'madera m'matawuni. Chinthu chimene chimaulutsidwa pa mawayilesi amphepo, anthu ambiri amachitenga kuti chimenecho ndi chilungamo. Ndiye ndipofunikira kwambiri kuti zinthu zimene tikulankhula pa mawayilesi athu o zinthu zimene tikuwauza Amalawi zikhale zinthu zomanga Malawi mmodzi. Zikhale zinthu zoti ndi zachilungamo, zikhale zinthu zakuti zithandizira kutukula dziko lino. Nthambi yoona za nkhalango yati ili ndi malingaliro obzala mitengo yokwana 40 million pakati pa chaka chino ndi chamawa. Mlingowu ndi wochuluka kuyerekeza ndi okwana 34 million umene nthambi idayerekeza chaka chatha. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Ngakhale izi zili chonchi, mitengo yomwe yakwanitsa kukula ndi 60 pa 100 iliyonse, pomwe chaka cha 2022 mitengo 65 pa 100 iliyonse ndiyomwe inakwanitsa kukula pa mitengo 40 miliyoni yomwe inadzalidwa. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wona za nkhalango a Titus Zulu ati mitengo 38.9 miliyoni inadzalidwa, zomwe zikutanthauza kuti mulingo omwe unayikidwa wa 34 miliyoni unadutsidwa. Azulu anati mitengo ina sinakwanitse kukula chifukwa cha mavuto ena monga kuwonongedwa ndi ziweto, ng'amba komanso kusefukira kwa madzi. Poyankhulapo pa izi, bungwe la Ripple Africa lomwe limatengapo mbali podzala mitengo lati pali kufunika kosintha zinthu, maka pakasamalidwe ka mitengo kuti ikule. Mkulu wa bungwe la Ripple Africa Afosi Ngwira anati pali kufunika komaona mmene mitengo ikukulira ikadzalidwa komanso kubweretsa njira zamakono zophikira. Sinthe approach ngati dziko, tisamagawe ma seedlings, because kugawa ma seedlings nthawi zina mumapanga target munthu amene sanafunepo kudzala mitengo, sanakonzekere kudzala mitengo. Tigwiritse ntchito amene anthu ali ndi malo oti akonzeka kudzala mitengo komanso aonesa chidwi popanga raise ma seedlings okha. Pokhazikitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anamema anthu kuti agwire ntchito limodzi ndi boma kubwezeretsa chilengedwe komanso polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Zikoma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chipani chotsutsa boma cha DPP chati ndi chokhuzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Ena mwa anthu amene akugwira ntchito yakalembera wa mavoti akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za maalawansi. Ndipo boma lati mitengo, makamaka mitengo pafupifupi 40 million ndimene ifunika izalidwe. Munali ndine Yankho Seunda.